Sibulise namhlanje befundisi bami otata omama abantu abatsha bonke egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Usho amen ongabhijanga kakhulu uthi haleluya. Siyabonga kakhulu uThixo osenzele olusuku ukuba siphinde sibe khona ebukhoneni bakhe. Imali yonke ezwe phaya namhlanje otata 2,450 cents, 2,450 50 cents. Siyabonga ke bazalwana le veki imali mayize ungakhonze nesibhaji sakhe sitholisele umuntu anikele. Yawuhlala principle ethi give, it shall be given back. If you want anything to be given back to you, you start to give. As excuses zoba andinamali andinanto uThixo usebenza ngento. Ayelithi amen. Siyakhuthaza ukuba mhlawumbe nobabili uzokwenza mayinwena. Sawusithandazela singabe France imali zingaphambili yona. Yours more than very good money and somebody somewhere will give you money. Mna ndiyanikela xa ndinikela vele ndithi ndiphuma. Yabo namhlanje ngingene apha edolophini ndithi ndingena apha edolophini kwenye indawo endiyothenga kuyo. Ndabona umuntu elingekamasi kakuhle ezondihluthela into zami. Ndithi usabi wathi uyosibhatala abantu osilinda ngali sesibhatelwa. Ndabona omnye ndikhuthuze ndifake isandla ebhokethini. Ndibone sekulate kushiya imali. Imali nature yayo nje iyasirculate nje. Once ifike ime kuwe uma nebizawuza ngoba le ikuwe imileyo ivalele imali ezoza. Imali nje inature yayo nje it must circulate. Amen. Abefundisi bami abaphezulu ngimakaza indlela engibathanda ngayo abantu. Ndithandiseni bona. Ndiyabathanda abantu. Kangangoba lento bayenzayo ingalo bengaka iyandimema nje yodwa. Into kokuba nami ndiyochopha kwesasitulo ndike ndiyomamela phaa inkosi endakha ngabo beministerisha. Ubuyile umfundisi wami umfundisi uMagagane, Reverend Magagane waseSembe Memorial awume ngenyanga umfundisi wami. Ngibona okwesibili akusemandi. Simbona okwesithathu akusemandi, simbona okwesine akusemandi. Bese simbone khamba. Ubuya ehamba nomfundisi wami uReverend Martin umakhelwane umakhe church. Hallelujah. Oh God. Umakhe lo kanini sabona makhe. Bese ke namhlanje nomfundisi ababemshiyile. Nakhoka ndathi ushiyekele mbelihalo umbona kangaka. Reverend Naso suka eSwelisha Baptist Church. Aw ayike ilele ivulile inyama evalekile. Ayibongokusi ikhasibanje nethu iminyango ivulekile neyakho ivulekile sizoshaya crossing over thina apha eSwelisha siyahambelana. Angibonge igama lenkosi. Befundisi bami namkelekile siyamthanda kakhulu. Uba beningandivula apha ngaphakathi nibona uba le nto niyenzayo ibaluleke kangakanani apha kulo. I appreciate it. Umthetho lo wethu asibizelwanga enkonzweni yami, sibizele uKingdom of God and size kingdom builders. Khandi bekwe apha ubekwe phaya
kodwa wakho umsebenzi kaThixo. And ngepha ezulwini ilishwa kanyana ayikho inkonzo yomuntu pha. Kuthiwa wafika uJohn Wesley wathi Jehova nendibonisa amaWesile umqokozo ufu. Kwathiwa yintoni leyo? Ushiwe ezulwini kwathiwa yintoni leyo? Umbono waJohn Wesley, umbono wawuchaza ivision yakhe. Kwathiwa yintoni leyo? Wathi ndifuna umqokozo wophi wisile. Kwathiwa elo gama alikho apha. Wathi nawushumayela ngama Wesley angabikho apha. Kwathiwa bakhona abantu abashunyayeziweyo nguwe, kodwa njengoba belapha nje abangomaWesile by kingdom of God. Siyabulela kakhulu ke befundisi bami. Namhlanje sethula i-prophecies, dreams and visions. Sizoshumayela ngalonto ngoba ibalekile ukuthi uyimastare ngenxa yoba into powerful uSathane uyayifika enze ukuba ingamkeleki leyo nto. Ngenxa yoba lento ininzi ekufuneka ndiyithethile, ndizo-adressa namhlanje i-dreams. Perhaps ngeke siphele, iminkosi engicethile zingaphela kodwa zingangapheli. Uba siphelanga sigqikezele ngomso bese kuthathwa i-visions, and then sigqibele ngo-prophet, prophecies. Hayi ke apho ngeke iphele leyo, kodwa ke soke sithi ham nakuyo phela. Inkosi sinceda sibone uba who prophesies uhluka ngani, on a spirit of prophecy, on a gift of prophecy, on a office of prophet. Asifunde ke uYobi 33 verse 14 to 18. Cela kufundela uYobi. Job chapter 33 verse 14 to 18. Khawubambe lapho. Fundele ixesha lami ndiyalibona uba ngawushe phambili. Ngibekile kodwa sendibonela amagosa angixelele phambili ngawushe. Verse 14, yes. Hayi ngendlela enye uThixo uyathetha nangezimbini ke akukhathalwa ephupheni embonweni wasebusuku bakuwelwa ubuthongo obukhulu abantu ekozeleni elukhukweni uzityhila oko iindlebe zabantu akuvingce ukuthethiswa kwabo ukuze amthinte umuntu ekwenzeni into agubungele uqhankqalazo lomfo awunqande umphefumlo wakhe esihogweni nobomi bakhe bungagqitheli emkhontweni. Kosa isikele lifuna silathena phakathele ngesithandazo. Njalo sothandana naye ababhalayo lo mbhalo osufundayo lithi izwi lakho liwe inspired to write. Thixo wethu namandla, we need that inspiration tonight so that we can be able that when we depart from this place we are inspired. Thixo wethu namandla onke sincede ngenkosi yezwi lakho is full of inspiration in Jesus name, amen. Yanele la vesi namhlanje ithi uThixo uyathetha emaphupheni, athethe emibonweni
athethe uthobweni okukhulu, athethe kodwa kukhona indawo ethi abantu bona abeva. Ake siqale kule ndawo ethi ngexesha uAdam noEva bedalwa bebekwa eGarden of Eden. Eligama lithi Eden ligama elithi in the spot. Eden yayisensimini, but phaa entsimini kwakukhona isport ekuthiwa Eden, because that spot was a meeting place between God and this family and Adam in particular. Ibuhlungu indoda eshumayelayo ingenasport apho ithatha khona umyalezo. Now isport was in the garden, but the time uThixo kuthiwa wayefika during the cool of the day ntambama emalanga esiza uzothetha naba bantu ababeke apha egarden owayebabiza ngoba uvice God, because babebekelwe apha emhlabeni ukwenza intando kaThixo ifane nasezulwini. Abantu abazozalwa apha emhlabeni bakufanele bamasterishe the will of God here, babe sebesazi ukuthi ezulwini kunjengala and la kunjengasezulwini. Kwakufuneka ke lo agenda ilungiswe in the spot that was called Eden, a place of delight. Ngexesha ethethana uThixo wayethetha face to face, voice to voice, athethe nabo. Ngenye imini kwenzeka benza isono esibasenzayo sesisokuba badle kulamthi ekuthiwa was in the center of garden. Abanye bashumayela bathi yayingumthoma apha kodwa ke mhlawumbe i-revelation. And it is not important ukuthi yayingumthi wantoni. What is important, yayingumthi otesta i-choice. It is not about ukuthi yayingumthini bakuthini ne-theologians ke siwuthethe ukuba umphile lo mthi unzulu siyawuchaza kodwa ndifuna ukuxelela ukuthi the name of the tree is not important, but the importance of that tree for you to be told which was in the center of garden, it is for you to know where is your temptation. So that if you know where is your temptation, ngoba bakufanele uba uAdam noEva babeuxelela ngoba balubeki kwasecandiwabo ngoba uyingozi, baxelelwe ngobungozi bawo. Kwathiwa mhlanahla ulamthi amehlo enu ayovuleka, but avuleke amehlo abo kanti avuleka nasesonweni. But underline this, yokuthi it was important for the three who placed pin, so that every time you know that temptation already you are about to overcome. But secondly, wawutesta i-choice ngoba xa uzothanda uThixo awufuneka umthande kwakuphela kwakhe. Umthanda uThixo above and in comparison. Zikhona nezinye izinto ungazithanda. Now lo mthi wawutesta ukuthi bamthanda uThixo oshiloyo ukuba bangawudli above other gods. Now yayibonisa lento yokuthi human choice, a moral choice. Umuntu is a moral agent. Umuntu ukhonza uThixo kubethanda. You are a moral agent. Akakachanwa kahle umuntu okhonza uThixo ngomana uqoqo.
ikhona isigulagula siso futhi isikhulu. Umuntu oya enkonzweni ngoba every time esiya kufuneka uqoqwa ngoba into esizisa lapha luthando lwakhe. That choice that I made, that choice that you made, yathi khona yonke eminye imithi wakhetha lo okuthiwa i-tree of life. uThixo wayehlala nabo ke enqokola, but the day badla kulamthi saphethuka izinto. uThixo wakwata ngale ndlela yoba xa ukudla Adam, uyabona abantwana badla Eva, and kuyabonakala, uyabona ngofunda iBhayibheli uthi read between the lines. uEva uSathane lo inyoka le imthole efutshane nalamthi, proximity. uvando imthole efutshane kuthiwa yathi inyoka uthilo luthi kongadliwa kulo kanti uphi yena uEva. And ayinokala esiyiphawulayo between the lines. uEva wayehamba yedwa, indoda engekho, umbuzo uthi yayi. umbuzo wethu wena evufuna nto lekanti kwalomthi. kodwa umbuzo wesibili ithi uthi wena ndoda sekudliwa njuphi. uyabona amakhosikazi akavimbi tu uba ake adla loo bayidlala uzoyidla. indoda ayigadi umkakhe, indoda mayigadi umkakhe kuba udlani. uyabona awukwazi ngabiyo ndoda ihlebayo umfazi akhwehlele ngoba udlisa lonto. xa ubuya ukuze umbone usibanibane ukuthe nathi mthandana uyabaphika nawe uthi ungabathanda, kanti akenzanga niloo nkosikazi zakho ukudlisa into ayidlileyo. You are the first. Yabona men, you are the first to eat it. Sinobomkhulu ukuthi ngidla lona nkosikazi zami, udla lona apho ngoba izodliwa nguwe mbuso. Angithi amen modala. Imistake yenzeke ukuthi uAdam angabikhetha ngomkakhe, nomka athembile kuAdam awasekani ngomthi oprohibited, wamenzela lulu Sathane. Tata ngokhomba uSathane, yabona ke xa uzobona all of your senses, ngoba naxa uThixo ezawusebenzisa all of your senses are involved. ukumamela la temptation uyimamela, uyi-analyze, uyenzele nto i-analysis, uyikhakhe. kuthiwa wawubona ukuba umthi mhle, a sense of sight, into echaza uba isono sinentokwenza nokubona. abantu baba bengabonanga ukani ubone ubone and ubaleka ukubona uphinde ubone kuthi bemandi ubona ku-step number 1. and abonela ubona nje yathi yokuthilo uThixo weva wangena i-sense of hearing. weva akaboni usatsalwa zezakhe inkanuko through ama-senses akhe, sini-sensual. wathi agqiba lithi iBhayibhile wayithatha esisikhawu wangena i-sense of touch, wasiphatha. uyabona nje uyamana uphathwa, uyabona uzomana uphathwa. Beware of pathology. ngoba uphathwa, a sense of touch.
ukubusa. Uthi wasiphatha. Uyabona ngoba sasiphethe akakoni. Sesondela, yasondela. Wasiphethe uthi wahalela uba akasitaste. Itaste. Uyabona sokusana ntoba ukwenza kancinci. Ndimthethe ukuthi kancane nje. Ngiyaqala ukubekho manje kancane. Senalibhida kuyo. Kanti kancane. Senayona nesono yoba ube ngathi xa usenze kancane uzoba right. Abanye abantu balingana once. Wayekhala. Ehamba namahlobo okudala beyomungadenethi lokudala siyenza manje masibuza manje sibuza uba uyaphoswa khawuvela kancinci uphinde. Wathi uqala kanilishwa ngakho ngoba into embi ayiphenduli nabo bonke abayenzileyo ijika nomuntu oyedwa amanye ndimndedwa manje sowedwa nguwo twangaleyo mnini wathi akudla agqibe wayonika uAdamu kuloo ndawo ayikuyo xa kumnika uAdamu ngeke umama esidla zakwenzeke lutho uyazi kukhona abantu enkonzweni abake badle kodwa kungabikho lona kalala kodwa kukhona abanye abangathi xa beke badla izulu liphenduke be-upside down enkonzweni ngoba kudle ithemba. Ukhona abadla baqhubeke kungabi ndaba zalutho kodwa kukhona abantu uJehova anokelayisa nabo ethetha nabo mhla wazabo onakele kulo bantu. Khona abantu ofuneka bahalele noba sebona bathini noba seyibambile futhi athi hayi asakathatha ifuthi yakho ngoba uba bake badla bona Satan amadimoni awukhishwe ebantwini athi hayi ayikho into yokusindiswa sekuhle nabo hayi ayikho yini abengithi amen andimsiyapho kodwa uthe akudla. And after food was coming for God to visit the garden and go to his place, the place of delight. Wabalela ulanda wasimela ensimini kaThixo kodwa akabikho endaweni yokuhlala. Hayi, hallelujah. In other words, kuyenzeka uhlale ensimini kaThixo elibandla kodwa ungabikho udlelwane, ungabikho in the spot. Sizothandaza ukuthi mama anothatha nabantu abatsha ngoba ukhona into ebalulekile omayilandele. It's not the presence in the field but is to be in the spot with God. Attacked with everybody in the garden but he speaks in the garden to the people who are found in the spot. Uyenzeka usimele ensimini kodwa abantu babone ensimini kukhona kodwa uThixo kayibheka. It's not that way bambone uThixo ubona everywhere. Wayembona ngakesemuzwa Adam, where are you? Wayengambuzi ngensini, wayembuza ngendawo yokuhlala. Ungaya enkonzweni ubuye umbuze umile, where are you? Ungabathenda bokokodwa ubathende nenyanga zabo, ubathende noveki babo, nemini banomini babo, nekhompe
distractions zabo kodwa ungaphendula umbuzo othi where are you? From that day when God drove them out of the garden and posted an angel and then the sword yafanikela ebhekethini. From that day wamenyezelwa kwathiwa iyavula mhla imbewu yomfazi. Ukhona imbewu ayiyondoda nombewu yeyomfazi iyawubreaka the head. Lakani themba wathi umbesiwa but God uyintoni lumuntu lento umnakekela kangaka lento umthanda kangaka watesiwa iplani yafela watengena esonweni uJehova wale exit plan uba noma ngena kuyaphunywa. And every day ufika abaprofeti babesondeza imbewu yomfazi. On the pages of the Bible kushayiswa le mbewu xa ilizwa kuthiwa yi-red scarlet kumtya obomvu. Ukusuka kuGenesis kune-red scarlet. Lithi iBhayibheli abaprofeti bathe bafa beprofetha bebuza uba kuqaleke negazi. Abefaka izigobholo zikamoya babebona igazi. Babafa bengayibona ke nesiyibonile thina until uzovela umprofeti ekuthiwa mkhulu kunabantu and nemenza bemkhulu ayizosikhulu igama lake kuyohane inemenza kuyohane kuthiwa kalingane nabo wonke abaprofeti ungomka ongamkhomba ngaseliva of shota wathi behold nansi ikhanda kaThixo ethwala isuse zonke izono zehlabathi. Watakufanele uphathi bekumpeleko yakhe watakufanele uphathi bejezitabu zakhe ngoba Lord imbonayo uye benizongena ngezindlela yakhe. Shout hallelujah. Ngoba ngisithi mabiciphe mna ade yena. Ngalelo langa lokugxothwa kwabo ensimini siyabuyiselwa futhi incwadi yeRevelation chapter 21 ithi when the New Jerusalem came there was a tree of life. There were rivers that were the rivers that were closed in a feeder in Eden izabuya in the New Jerusalem. Asingasiyeke iJerusalem ngoba nayo kuyafuneka besiyicacise umzonke nakonakala. Amen. But ngasuka ngalomini wasitopha uThixo ukuthetha nabo face to face. From that day waqala indlela entsha ye-communication because at this time sin broke lento yokuhlangana fellowship with God. Waqala wathetha nabantu ngamaphupha, wathetha nabantu ngemibono, waqala kwavela ama-angels uThixo ethetha nabantu. Wayeka ukuthetha avela thethe face to face, wathetha ngezinye indlela eziwuphi
athetha ngazo, but ngohlobo esebewe ngalo abantu uthi uyuphi, they don't perceive his talk. Maninzi amasinamnye ligama lithi perceive, ngoba uthi they don't recognize God speaking. Ngamaphupha, ndithetha ngamaphupha ngoba ndikuthetha sithetha ngamaphupha. Unabantu abaphuphayo bangamboni uThixo ethetha nabo okanye bangayivi language ethethwa nguThixo ngelo phupha. Uliphupha elinjalo uphinde kusenze njalo. Ndizothetha ke ngalo. Ndiqala pha ke ubuthongo obu lana maphupha, uthi ndithetha ngamaphupha ebuthongweni obukhulu. Now ubuthongo una 5 stages. Ma unga-attenda abo bantu kuthiwa zii-pulmonologist, ngabantu abastadisha ukuphupha komuntu. Now aba bantu bahlule amaphupha azii-stages eziyi-5. Now stage number 1 wokulala. Stage number 1 wokulala ile ndawo kuthiwa kukozela, is to be drowsy. Ukozela ayikulala, kodwa ku-stage number 1 uchaza uzolala. Sibona ngokozela uzolala. Futhi ke awuphuphi xa uzosela, ngoba ukozela ilento eyenziwa nakulo qhuba imoto ayiphiki athi kanalapha usubenyanisile kathi kanalapha losela. Ukozela ithi iphime nasemgwaqweni esosela uthi into le uzofuna imgoqweni athi kanalapha. Asinesimanga sendoda emali isithuthi sithetha abantu ingalali laa ndoda, sasimzwa nguThixo ukuthi basisekho. Yabona laa ndoda yayiqala ngokozela, yozela siyicule ingoma ngoba sihamba izolala futhi siyayazi lilala makuphi. Singaculi andithi asine-license thina sonke siyi-4 endle, siyi-4 singana-license kuyeke lodade one-license yozela siyicule uyaqumcula nathi ngobuso singazi uba umadidi uphelele sive sethi imoto iphuma ngaphandle kwendlela, sisamshothile umadidi akothi iphuma nomadidi imoto ngaphandle ngenxa yoba lo tata uyozela athi unkosikazi zakhe ndakamalele wenzani tata? Imoto ivela ngaphandle athi khona endliniwe lapho, and then sibonwe kuyedwa seqalile ukozela ke. Xa seqala ubona izinja asibona yedwa uqalile ukozela. Uyabona ukozela kunawo nalomkhwa, andiwusho lo mkhwa ukozela. Ukozela kuyakwazi uku-indicate uba wena uvela uthi within 5 minutes uhleli phansi ukozele, ichaza ukuthi uyamdinga umthandazo, ngoba isho ukuthi lo nto une-debt that you owe sleeping. Now umzimba, because u-out of tune in terms of the sleeping hours, ngoba uyazinika once uhlale phansi ufumane ithuba. Ngenxa wena ubhizi, une-fatigue, ukhathele, ukhona izinto uThixo awazenza ekumele uba xa uzoyolala uphuphe. Avoid those things. Andiqale ke mama ndibale zi-stages ndiye emaphupheni. Now ustage number 2 emveni koba udlule ustage wokozela othatha 5 minutes to 10 minutes usosela. Asikwazi munjani xa ukuthi ungeni bezowulela ikhona into ufuna siyize
bese ixoxe nawe. Andithi most abanye manala lo kuthiwa i-up naye mva kohono ba maketiyeke lo ungena ku-stage 2 your eyes stop moving. Ufuna ubona into oselayo kodwa ungalalanga amehlo akhe athi ashuma ayakuchaza ungamhleli uzakufa ngoba nithethe taxi ungathulela kalalanga ukabuya niva nonke njengoba nithumisa nje uyosela hayi bulela amehlo they stop moving and as well as the body. And then stage 2 lo, once I move, your heart rate slows. And then your body temperature decreases. You are right. Lost stage 2 is very important because it turn off the outside world. Is no bona ngokuphangele mina. Uzithi turn off ucime ezo zinto. Nama sounds okuweva. Uthatha i-15 to 20 minutes preparing you to get into stage 3, which is a beginning of a deep sleep. Awukaphuphi apha ku stage 2. Now when they get this, you prepare. Or you show them. Go show some. And the amen. Cause big who get up when. Now, when we move, pam ubulala. Umzimba wako usokola ungena ku stage 3. Ngoba ukwazi uvala isound osani kuyiva ngoku phambi kokuyolala. Yabona ukuthi into bephethe sa ukhona abanye abazithanda esasophi mamane befuna i-update ethi yenkonzo yenzeni intepele ngirekhodele ufuna ukuyibona lento kankulu zizophila. Uma ufuneka ayolala stage 3 ekumele angene kuwo ngoba stage 3 separates you from the cognizant world. Izinto zasemini okuzi-understanda ngengqondo uzi-interpreta around you. Kufuneka switch off to the problems othe xa ulala wabe unazo. Xa ungena ku stage 3, those problems are switched off. I-worries of the day, i-stresses of the day ziswitchwa stage number 3. Akekho umuntu othi xa ilele abe newari ulele nje ku stage 3 iwari yakhe zamile. Usathana wenza sure ukuthi urecha ku stage 1 and stage 2. Awungeni ku stage 3 of sleeping ngoba stage 3 begins to be a natural therapy. Kunezinto ophila excuse me, awuthatha umuntu ogulayo uba ngcono ebusuku xa ilele awuyivi inhloko olele uphethe ayiva ebusuku ulele. That's why umuntu onenhloko uthi make ngilala noma engayifundanga i-psychology uyayazi ukulala kuzokwenza avuke inhloko i-right. Wena ulala ne-worries zidlulephi to a natural process that God has given you free. Uthi uDavide xa ithetha ngale faith
iba nomthombo. Ayisho iBhayibheli, ayithi iBhayibheli uAdam walaliswa phambi koba ukhushwe ubhabhu lakhe. Lona ngakhushwe hleli. Wayethe ukuthi bavula donsa ubhabhu wakhe. What the principle apho kodwa mandiyeke le ukuthi xa ufunda into kuGenesis bokwazi ba is the first law, and the first law of creation is the doctrine. Uba wayazi ngoba xa kuthiwa wangalisa ubuthongo uAdam wakhushwa umfazi ubaba kuye, ichaza ukuthi uma ubona umuntu ongathi athathe akafuna ukulala. Athi ngisashuka isikhala engikadunsi levuke la. Iyawa umfana fokuthi ngoba ilali. Ichaza lento ukuthi uma uzoshada awukwazi ukuthi uyi-teenager wasindoda yakho wasumfazi wakho, because awukangeni kwi-sleeping age. Most of people are married. I want to listen. That's how to blossom. Blossom was the soul. No jaja. Kamalaka. Take it easily, Kamalaka. We have to take this out of the day to the judge. But that's a fruit. I never foresaw it coming. Wasn't Mizana? I never saw it coming. Which there was a burning fast of my leg. That Jomukuna. That is a symbol of Manal. We are not talking one hand. I'm cool out here. Let not try honeymoon, let not talk take it easy. Yes, and say, I want to make Kusu and Manyan and I can't be the local ship not 18. The Kusu. To now, for me, one and remove us as most start up. We are on a land of Adam, Sarai this room. Wamnanisa wamnika umfazi isiva ngayo Adam eteketisa utowayenza xa ifuka usister Eva usamile usister Eva usamile lindi usanje kwelo lotisalele that's why abafazi befuka uqala. Yavuka nama yavuso ever kodwa yavuka yaphakama yathi inyama yengamasa awusobhali senande usiza na ukumteketisa kuphuma out of come and guess the apparently he is a bone of my bones. She is another me. It makes a man not to abuse. But when you abuse, you abuse inyama yako. And no one does not love his flesh. In other words, to love your wife is a matter of principle. You cannot abuse what you love. Better.
problem sayisho nje umuntu ongakholwa uthi ubethe umfazi wakasibetha wena usidothi kangaka usiqhube ukomba ikhwani ihlupha uthi awusibethi wena xa ubethe umfazi uthi ubetha kodwa ukomba thetha kithi ubetha is when stage 4 you are totally oblivious. I was not made to have happy so babonakele xa umamela izithe sikhonkotha kwamakhelwane uthi angidalanga zinja zami ufala uzuba uyozulala emhlasa afizinja funeka ulale sikhonkotha ulale kududulo. How much more eUkraine ukho abantu abathi bayalala kodwa ngithi umphezulu that special uba special uthoko is God. Owenza uba ungabi na stress soba ngomso ufanele ntaka ungakhaleli uba ngomso. That sleep it comes from God. Ngena ku stage 4 uzobona imihlola yobumnandi bokulala ngoba apho kunama hormones uThixo abadalileyo. Aku stage 4 abangena bakuphuphe ku stage 5 kureleaswa iprolactin, kureleaswa igonadotropin, kureleaswa kodwa umali ukuthi uyakhulu usho madoda endasibhalwa ngesixhosa ekusithole. And by that process, stage 4, God is healing you, God is rehabilitating you naturally. Kulapha abantwana abancinci bachama khona bese bedwetting. Stage 5 kwenzeka rapid eye movement. Ububona umuntu ophuphayo ufika amehlo kwavala emanage sithi yena akasiboni ngosulele wena umbheke uthi bese umfuso uphupha lona manje uxeleleke leyo nto. Abantwana babies they need 16 to 18 hours to sleep. Yenza lonto abantwana kube ukukhula ithambo labo. Abantwana bakhula ngokulala ebusuku nasemini banitha ezi hours. Nawayililelo wami ndaqonda bathi yamfusa emini ngoba ungixakile ebusuku uhlile umandelwanga le bathi ngalali mina ndala ebusuku naye ulala emini aphinda ebusuku ahlale eyazi uholala aqala alilalilali awuzawusa athi nqa yamvusa kafuthi. Teenagers have to sleep 9 hours because the growth is still going on. Adults have to sleep between 7 to 8 hours, not lower than 7. Ama-sleeping pills, uyothatha insomnia, uyothatha amaphilisi ukudle wona ngokufuna kulalise ayayicima eladiski lamaphupha. As such, when you are sleeping, ulale ngalama pills, you will never know uba uwaphupha lona ebusuku ngoba that is not a natural sleep. Ne-sleep apnea ukhona kwenza amaphupha astileka atshontsheka sukhona. Abantu abakhona abasibathibana nami emgwelo kwenkonzo ndibabeka isandla ikhonde ngekho right ndiba-advise. I'm serious. Into eyenziwa umuntu akhone sometimes it might be obesity, isnoring siyenzeka ngokuba loose
isiko lemithambo ebhekisela ngasezimpumlweni. Ukhona mandinike ukhona. Ndingene emaphuseni. NgokukaYobi, umuntu una 4 eyes and 4 ears. Una 2 ears and 2 eyes owathola when you are born biologically. Ube sokuzalwa ngokutsha. If you are born again, you develop 2 other ears and other eyes. Obona ngawo the invisible. No fangawo kwi-invisible world. Unzima umuntu. Uthi mama ngiyabheka ukhona. Benza mazosho kwakhe. La ebona le kuba ivele nje indoda yakho iyenza isididi selo ibingachaka ngisenza. Uvele wena unkosikazi avela athi engazanga profit aqale ngayo profit. Waprofita omnye usisi profit indoda yakhe uthi uphuphe benalo ebusuku. Uthi umilithini uthi kukhulu ibhuluku. Uthi ngaze kukhulu ibhuluku kanti eyikhulu. Umntwana oyisayini yoba ngena xesha uyintanga yena aphupha. Umntana ephupha. Omama banalelo we-psychology kuthiwa i-sixth sense. I-psychology eshoyo but ngokwakwaThixo i-nature yabo e-prophetic. Ngexesha kukhona isigwebo esenzekayo yasiyeka intwana e-prophetic ukuthi abantu abangomama babona ngcono kunabantu abangotata. Izinto otata abangazinaka azibazi bona omama. Athi unkosikazi yakho yesuka ecangwa lapho. Uthi na ansuka kanjalo. Umrotho athi suka. Athi uThixo yivizwe lomkakho. Kuba nalokho izinto ongafuna ukumvuka kakho. Uzovuka ba? Now, madingene. There are 2 types of people. There are people who dream often. There are people who seldom dream. Ona ndipo zimala zakubla kudala uphupha. And libele mayephupha. Ukona bebephupha ebusuku namhlanje. Ukona bebephupha last week. Now, types of dreams. A dream yokuqala yile kuthiwa yi-nightmare dream. Nightmare dream. Okanye a dirty dream. Now, i-nightmare yenziwa ukuyolala unewari, yenziwa ukulala ustressed, yenziwa ukulala utye kakhulu. Too much eating before sleep. That's why abantu abazofunda nento ze-diet. No, ngexesha lasebusuku kwi-dinner time, you eat light. The reason why you eat light, it is because when your stomach is heavy, that is why it is unhealthy for that matter. You have to spend 1 hour. If I'm in a before they go to it. C'est mes cheveux rouges après. J'ai un tour. Ma scène, c'est chaud.
Bakhona mama. Abenze siyamnceda. Kunesehluhlayo lapha kuyokuzola. Usixelelwa uphubuleka ngamabhozo. Kanti lento ekuleka ngebhozo isisu kasifuna silibhozo. Isisu kasifuna usibulala ngokhenga kabusuku. Usodasho awuzende 1 liter enkulu. Uzincwade ngathi. Manu bhozi. Wawulala uthi ubhukelwe indoda izakureyipa. Akureishwa sisisu kasifuna siyareyipa. Siba indoda ebusuku sikululeke sikululeke. Ukubeka jonga nafile ndoda apha emva kwakho. Uyandifuma. Kalulekwa umngqusho. Ithi amen again. Now, to avoid those dirty dreams, you need to avoid esasophies. Ezinezinto zomlo nokuthuthulwana nokuthini ngoba when your conscious mind records leyanto, when you sleep igqithisa leyanto kwi-subconscious mind, then the subconscious mind idlale na feeling ithi iyisekulaa ndawo ivalwe ingagqitywana. Ithini amen? How to avoid nightmare dreams? How you learn? Check the atmosphere surrounding you. Make your bedroom to be a sleeping mattress. That's why uba usebenza phakathi ofisini usebenza nge-computer. Mayingangeni i-computer esleeping room. Mayingangeni lo. Okay, abotitshala bamangisana ukuthi yamuntu amaphepha wakangena ebedroom. Xelela umkakhe ukuthi uyogqiba umakitsha phaya apha amaphepha asesikolweni ngoba kosikolo apha ndazi ngoba umhla wena utshata wathatha itishala ngoba ke xa ufuna uthatha itishala usindamthatha kube itishala amaphepha azongena. Yabona buke wathatha umuntu xa bekugqirha imama yesa azongena. Wathatha unesi umthatha umnesi amaphilisi angena. Lo msebenzi womthatha wona uyangena. Bedroom, make it an atmosphere for God to speak to you. Now avoid distraction. Izinto ezinokwenza uba athethe athi ngoba you don't perceive. Make it a place of God's visitation. How do you do that? In your bedroom. When you pray in your bedroom, praise and worship. When you praise God in your bedroom, you are changing the atmosphere of demons. I'm on the devil is a lie. When you go into that bedroom, she doesn't pay the work. Who do you have no pain? Who do you have no man? Who do you have the house of self? You are the faith. You are the beauty of the shadow. Oh Jesus. So tell us sitting room. Utandas. Kena mtandas ukene na bedroom. Utitanya tele kamenika Yesu. Every demonic power around, I command it to disappear. Let God arise in my bedroom.
ungethisi ukhona ispirit esithetha hayi apha kwakho kodwa nekwakho liphansi kwe ndithi there is a spirit esingaphezulu kancane kwesekamereni lakho sona sirulisha irichi and nowakho umzi neyakho igramezi orenta kulo liphansi kwalo richi. In other words, unama spells, nama hexes, nama jinxes that are, uchaba ebusuku njengoba iBhayibheli kumntwana chaba lutyale lento khona esityalo ebusuku offer your reaching, and lezo zinto ezityalo ebusuku offer your reaching zidlula kwakho provided kwakho this worship. Zidlula ulele ngesisu umbiza ongabonwayo ngexesha umbiza unehalo elithunyelwe kwirichi uma bayi-influence when that arrow ifika kuwe uconnectile iyedlula. Command the spirit of the region. When you pray, don't only pray here, but pray over your region. Pray for Swedish. Pray for King William's Town. Pray for the strange idols, for the strange, people who are walking as if they are people, but they are not. Pray against the strange women, against the strange men. From hell alive, and when you go to that bedroom, the spirit over the place has done with you. The petals are also the contract. We are not going to live under any spell here. I'm going to Satan also teta into normal we teta makelwan, but in presence yam in the neighborhood. The devil cannot do as he pleased. I'm glad the system of people makelwan. I'm not going to change the signs and the sounds that are stuck in your head. Empty your head of all that was happening during the day. Empty that. You are disappointed, empty that. You have been made angry. That's why people going pound the city. Don't carry the baggage into your bedroom. Slungis. The terror. To set the atmosphere in your room, it is to play cassettes. Sabakolwa. Ubaye ngomaskanda. Ungawashaka wathanda babetha bemini. Asiyolala faka umuntu ozocula. Ibana nama-cities abantu bakhona uthenga ntoni wegama lakho? Uthenga into ezingenangqondo awuqala lemncane unjani awuqala ujayiva umngapha wena ukhathi oJohn uvula igate moswe ubabona xa sebedansi uba ivuliwe igate wena sinto zimamelayo uyolala ezo. Take a worshiping city and put it there. A worshiper lamntu ugcwala ifuma, the presence of God in your room. That activity kade yanto ungadlali lanto nje usithe uhlala
then you purge your mind by the renewal of the spirit. As Colossians chapter 3 verse 10, 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Ingqondo yakho uyirenew, fundiswe, uyirenew ingqondo yakho. Then lastly, xa uyolala ungafuni nightmares, claim the promises of rest. I want to find Psalm chapter 4 verse number 8. Khawuleza mama, ndilexesha khawuleza mama. Okanye khawuleza tata, khawuleza uyifumeneyo. Ndiyabulala phansi, ndilale ubuthongo kwangoku. Ndixolile ngokuba wena Yehova undihlalisa ndikholosile noko ndindedwa. Claim the promise of rest. Ithi inkosi njengoba ndilala nje, I claim all the promises for me to rest. I-promise yokuresta xa ulala, it comes from God. Number 2, waking dreams. Waking dreams. You must be very careful iphupha elifika ekuseni xa uzawuvuka. Most of such dreams owathola xa uzovuka ngamaphupha uThixo afuna uwasebenzise on the day. uFaro unento ayithethayo kuGenesis 41 uthi xa ibiza bonke abantu ofuna bazomtholela iphupha uthi ulithole kusisa uthi when I woke up bendineliphupha. Iphupha uThixo akunika lona ecommunicate nawe ekuseni xa uzintathakusa sube kuprepare ngelo phupha what you are gonna meet during that day. Lisebenzise. Number 3, decision dreams. Kunamaphupho othi xa uwaphupha kwalapha ephupheni kufuneka bayenze choice. Kona amadimoni e-catering, for instance, amadimoni ekuthiwa zii-caterers, caterers demons. Umsebenzi wawo ukunika abantu badle belele. Bayadla abantu xa bethe isidinda akazazi uba sisibindile sithini esisiqheli plate. Amufuza adla namathuba avuke nari edlile inyama yabantu tyiswa ziindemoni. When the demons, uphupha usitya, for example, uphupha for instance ulala indoda ongayixhomile, aniyazi bayenzela andiva uyakuthi mama uthanda ukubona uthule akuyivele kuyenzeka. Abanye bathule nayo omnye izenzile ebusuku intshabule afone athathe Mvinjelwa animandanga kodwa ineyenza uyilde ichaza i-resistance yakho in making right choices. Ndifuna namhlanje uthi xa umthwini uthi unikwa wani mamela uthini uPeter, uthi uPeter wehle into ngesheet uthi kwela sheet there were pigs, there were dogs, there were all things that I have never eaten as a Jew. Uthi baphumiswe lathi fukuhle lisho elilizwi unothoba kodwa uthi uPeter nakanye azange ndayidlile inkazi ayingene emlonyeni wami ndizovala i-appetite yasebuhlungu ye-catering demons zikudlisa ukudla
in the middle of the night. When the devil brings whatever he's bringing on the way, say no. I have never taken it. I don't eat this. May God give you a determination, a spiritual choice to say, devil, you can't find me at night. You can't find me during the day. During the night, there's a covering of blood, and I don't eat what I don't eat. You won't give me anything. I am sorry. Jesus. Thank you, Jesus. Kalimela yonke imimoya echathisa ebusuku spiritual husband. Uthatha indoda ongayazi ebusuku, ayithi vele khuphe uvuka umoya with him. Your belly. Uthi, this is not my man. This is not my husband. He can't steal my destiny. I'm a dream on a choice war. Experiment your choice. Number 4, encouraging dreams. There are dreams that give you a glimpse of a future blessing or a victory. You will read that dream, which is 7, verse 13 to 15. Apo konendo tetita nepuba wabe ekhona uGideon. Itheni indoda emamele liphupha. Ithi Gideon lelakho iphupha. Ichaza indlela ekuzokwenzeka ngayo nendlela uIsrael ezokuyisa ngayo. Uthi lelakho iphupha khona amaphupha aku-encourageayo. uThixo uthetha nawe through that dream so that you don't put off the pattern. Ngoba eliphupha liza ne-blessing, liza ne-victory. Ake amen. Kunamaphupha ekuthiwa zii-audible dreams. Ulithola kuNumbers chapter 12 verse number 8. Lo maphupha xa ibizwa kuthiwa zii-dark speeches. Zii-dark speeches. Now lo maphupha atholikwa ngokuthi zii-riddle, zii-parable, zii-dark obscure utterances. In other words, lana maphupha ekuthiwa zii-audible dreams, ngamaphupha uThixo athi xa ithetha ngalo maphupha afuna itolika. Ngoba indlela uThixo asi-expressa ngawo kwelo phupha uthetha nge-riddles, uthetha nge-parables. Uzobona ikati emnyama ufuneka ke ngoku ufundiswe ukuthi xa ubona ikati imele ntoni ikati. Xa sede yamnyama colors, what do they mean in the prophetic word? How many cats have you seen? Numbers. Because numbers are part of the dreaming language. Colors, objects, zonke lezo zinto ziyadibana xa uzo-interpreta a dark dream. UThixo ethetha kuwe ngama-parables, ama-riddles. Le nto athetha kuYohane laa mibono yamahashi, amahashi namabhisti. Ubungasusixelela ngamabhisti ngona ifuna utolikwa le yakho, ngoba uThixo uthetha ngama-riddles. Ngalawo maphupha ke ekufuneka ke ndinicabulele kancinci ukuthi xa ubona into ethile itsho ukuthi le nto ngokuphupha uthola imali ufunga ithola itsho ukuthi eze ungaqondeli ungayitholi uvumeke ngoba nathi sengiyithole kangathi ngayitholi, ngoba loo nto ayisho ukuthi mhlawumbe uthola imali, isasho i-restoration periods of your gift, of your treasure. Ukhona into uThixo akubuyisela yona. It can be in the spirit leyo nto. Now xa wena wazi ithatha ukuthini le nto wathi ube ukhona abantu basinelezi baphupha itoilet. Niyachazela ukuthi wena uhlele emanyani apho uhleli khona, suka uma uyiphepha uphinde ubuyele kubo uminyathe.
Number 6, warning dreams. Warning dreams. These are dreams that warn you of the coming or the pending danger. A warning dream. Ungaphuma ukubona zawufa. Kanti okufa kwakhe i-warning dream. Ukhona ofuna uyenze wena. Ubhalansi noThixo ba lento uyiphupha ingenzeki. Inenzwa ngabantu xa bephupha ama-warning dreams. Uyalilawu naxa base abantu bathi so a warning dream, when God sends a warning dream to you, He wants you to take a stand with Him to stop it. Ukhona izinto oziphuphayo zingenzeki kanti bezizawenzeka. Cha uye wema what not this time, what not here. Ngoba ngiyaxesha uThixo ukubonisa nge-warning dream uncothula ulwamvila. Uyincothula i-poison that was to be brought by that type yellow poop. And most of Christians, when God sends a warning, but the problems now are warning dreams even about the church, but they keep quiet. And you want to show a negative word. Can you now represent? Is either direct or indirect. Because the problem is totally God said directly. God the pupa. And if you not everybody all our pupa, the pupa, the warning. You need to go to your closet. You don't even need to go and say it, but you need to go to the closet, to the other house. But people salwani esiwa ebuyela vanito abuthi bakanga buyela umsalwani. Abuthi uncede yomxelela yibethubele begephini. Uthi Nkosi ndiyibonile nje ndinqothu lamandla nolamvila lobhesilayita. Oh yes Lord. Alibonga igama lenkosi. You need to pray to avoid it happening. And just partner with God. Uthi uThixo ethi a warning dream uthi kwesizazi uthi xa seziphumile zabona inkwenkwezi zaphinde sayibona uthi don't go to Herod again. Ungaphindi uye kuHerod. That was a warning dream. Lelo. You will not always feel a connection to a warning dream because it has not come to pass. Uthi xa lingenzeka ucinga beyingazikwenzeka uThixo bebonisa yona. Ibizokwenzeka but uyinqandile. Ayibonga igama lenkosi. In other words, what is a warning dream? Warning dream is an invitation to pray, not to fear or relax. 7 directional dreams. Says Job athetha ngazo uyithola la kuGenesis 46 verse 2 and 3. Wathola iphupha uJakob ebusuku lithi ephupha uJoseph uma unina wabo uJoseph lithi baleka uthatha umntwana yomfihla eEgypt ngoba ufuna uHerod ukumbulala. Wathola iphupha uJakob uThixo instructor uLabani uthi don't speak badly about my servant Jacob. Amen. Number 8, a recurring dream. A recurring dream liphupha othi so liphuphile lihambe cassette licime liphinde liqale. Uliphuphe eliphupha ubusuku bonke liphinda lizisiqephu liziscenes. Uthi xa uliphupha ubona uba eliphupha uqhubeka usin number 1. Athi xa iqhubeka usin number 1 uphupha usin 2. Uxa uqhubeka usin 2 uphupha usin 3. Be very careful ke once recur libe lide libe njalo. Ikhona into uThixo akudlalela yona.
ibeseba zii-apocalyptic dreams ezizi-involva ii-angels, involva i-second coming of Christ. Khona abantu abake bathathwe bephupha bangene ezulwini. Xa aba bantu asibavumele uba basixelele kakhulu ngale mibono yasezulwini, ngoba ezinye izinto abazixelayo bezizinto ezithi xa sithetha ngokuzipersonal. Kodwa ikhona imibono, akhona amaphupha. Kwindoda endandiyishumayela eseRhawutini, ingumshumayeli waseWesile, ixela kakhulu inkonzo lethu, ibe seyixela kwamntu osindisiweyo. Ngenye imini ndafikile ofisini, ndiyithandazela ndingayiyekanga ngoba iliciko lento yayingiphathele ibholpen xa ndishumayeza, indiphathele ibholpen izenephepha izenebholpen ijokisha abale ayichule lo mfu. Athi ayijokisha anzuzigzeka athi wento ngathi indlela, athi uThixo akazi nakuza mna uba xa ndikule kona ndizawusindiswa, ngoba ungashumayela xa ndingekafiki kula kona kusindiswa. Uthi ke ngoku wena ube uzihlupha ube ushumayela ndingekafiki kula kona. Uthi uThixo wazinto zonke sukuzihlupha ndiyeke Mvinjelwa. Uyayazi kodwa usemswanini ubantu osemsindisa, uyazi abantu ofanele asimswanga for that matter. Shut up wena. Yayibhosi yami emsebenzini, ndifikele kuye ndaqonda uba I will never shut up because I know the grace of God can intervene. Ndathandaza ngokusuka njengoba ndithandaza nje kwi-visitation. Waphupha ukuthi kula muntu uyadelela, waphupha engcwatshwa. Uthi xa engcwatshwa akangeni emgodini kamehla mbingayo waliwa nomgodi. Uthi nje xa ndifakwa ndaphuma, wathi awunawufuze, wathi ndikugosa, kodwa sithethi igosa apha sithethi ukuthi wena awunawungcwatywa kunje. Waphinde wathi uyangeniswa, waphinde waphuma, wathi uThixo uyela uyoreceive a word from God. Ndafika indoda ingahlalanga eofisini yayo leya iphethe kuyo, ihleli kule ofisi yami. Njeni lento sindisiwe lapha abafana emayini pha bahleka hleli lokusindiswa bemane berifera kuye, kodwa ngale mini akhanga ngayo. Ndiyangena mna ndithi ukhala yabo ndoda ibebesebeshithu, ndithi into lenzekayo, ndithi uba ubhuji ngokwayo yatshisa imoto yomkhwekazi wayo ngoba esinzini ebusuku yayiqhwida yatsha ikaphela usindiswa. Akayazi nangoku phaa ithathe khona uba imoto yatshiswa intoni izovela namhlanje. Uthi mna andingcwabekanga izulu, yabuya imoto katata umakhwenkwe ndayitshisayo, ndathi andiyazi ndixabene nokusindiswa. Uthi yabuya, uthi kodwa namhlanje tata uMvinjelwa ndizothi ndamkela uYesu. Uthole i-apostolic, uthole i-eschatological dream where Jesus comes and appears personally to him. Ukhona abantu uThixo the moment ibandla lithandaza, the moment ibandla lidlula ngoThixo, kukhona ama-visitations azokwenziwa nguThixo in during the night. Ayongena kungazungena khona ebusiwulele agcoke wena, umuntu abone wena umthandazela aphile. You need to be ready and respect and know what that dream means. God is gonna visit people. Ukhona ayibaliswa ukuthi uvuye emthandazela, uthi wafika esibhedlela emonteni ifelele khona, wafika lo muntu wafika ukuthi uvuye ebusuku. Uthi la umuntu ayithetha that uvuye ndincedwe ukufika kwakho ebusuku wanibeka isandla ukuze ndiphile. Same thing bedoshumayela eRhawutini yenzeka emlungwini ibhuku. Ndigcinwe komumzi
oyi-BNB yelaphu isibini ephethwe ngomnyumama apha ophathele laphu uthi lithe labhulu mandibizwe ndishumayela phaa eRhawutini phaya lento eSharpeville lithi mandibizwe elaphu ngoba libone umuntu omnyama omfutshane ebemeqani kwebhethi yakhe ebusuku lithi elabhulu umuntu omnyama I hate him from the core akana umaphambi wami ashumayele kodwa uthixo wawuthwebula ngoba kunezinto zosilungisa kuleyo. When we speak of restoration, I want you to understand the ministry in totality. God is gonna work under the shadows. He's gonna work in the open. Angamsindisanga kubonakala kushunyelwa akadingi uthixo. I shout hallelujah. But the church must be ready. The church must be ready. Kemishta yokube. Washuchowe. Watabasa. Bayobona mawimimo. Wadotata no mama. Bayopupa. Not just ordinary dreams, but the dreams that will take the church up there, the visions that will take the church. And that time of joy was realized from the Pentecost. It did not. Yes, the angel. Leando. Ayabona muchowe. Ione. This is what the soul
uneplan ngebandla, uThixo uneplan ngawe, uThixo uneplan ngami, and iplan kaThixo ngeke uyibaleke, izokuleqa ifumane. Glory to Jesus. Iplan kaThixo ayingeke ikunqame, ikuleqa noba sobaleka, iyakuleqa iplan kaThixo. Iplan kaThixo ile kuprotectayo. Glory to Jesus. Iyakuprotecta iplan kaThixo ngoba ilandelana nawe. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngoba sithandaze abantu abathi Nkosi ndingadlula licebo lakho kule restoration, unganedluli mabasapha ngaphandle sizothandaza. Abathi Nkosi le restoration ndifuna uba yipart yebandla, ndifuna uba yipart yezi miracles, ndifuna uba yipart yokusebenza kwakho ebandleni, kodwa le nto izoqala ebandleni izoqala endlini. Ndilolu hlobo luzomjikeleza erumini, ndilolu hlobo luzomthandazela abamelwane kuba balala uthongo, ndileli hlobo. Glory to Jesus. Ndileli hlobo uthixo azokhetha kolkalilele ngoba ndizawulala ngaphandle kwestress ngoba uthongo uzuza noThixo. Kule restoration Nkosi ndingashiyi ngaphandle, iplan yakho Nkosi ndingashiyi ngaphandle. Glory to Jesus. Siyathandaza Bawo wethu sezulwini, Thixo wethu namandla, uyasibhaqa bonanje. Wena unguThixo uyasazi, Thixo wethu namandla, sikulemba utshile inhliziyo yakho ngale ndlela. Sibulela uthethe nathi under this anointing. Thixo wethu namandla, ebusuku Nkosi singadlula licebo lakho. Ebusuku Nkosi le restoration iqale kuthi moya oyingcwele. Siyathandaza egameni likaYesu, nabo abantwana bakho bamile bathi bangedlula i-restoration. Nami Nkosi ndimi ngenyawo, ndingabikho ngaphandle kweplan yakho. Bami apha Nkosi abazanga kumshumayeli, abazanga kum, kodwa baze kuwe. Yenza imiracle kwi-closet yabo, kwi-private life yabo. Yenza imiracle unguThixo wemiracle. Siyathandaza Nkosi ebusuku mawuzitshila ngenxa yebandla lakho. Yini Nkosi utshila inhliziyo yakho ngale ndlela, ngakwenza nababethekeleyo Nkosi bavuselele, bangakwazi ukuhlala under this anointing, baphakamise egameni likaYesu. Baba siyabonga Nkosi kakhulu ngezwi lakho, siyela umkhonzo wakho thele ngezwi lakho, ukuyisikela abantwana bakho. Thixo wethu namandla, xa uqala imvuselelo uyayigqiba, awungoThixo oqala into oyiyeke esithubeni. Izinto zakho ziqala zibeziqhityile. Ngasebusuku sibulela ukugqitywa kweento zakho, sibulela